بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобалдойла вай ламаш, Дала шедо дойла вай лелош дерг. Дала халкъалахь элина ваийтина Мухьаммад элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла бутт бу вайн тӀебеанарг РабиӀул-Аввал олуш. ХӀокху РабиӀул-Аввал баттахь дуьнен чу ваьлла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху РабиӀул-Аввал баттахь дӀа а кхелхина и. РабиӀул-Аввал бутт 12-гӀа буьйса Ӏеламнаха дуьнен тӀехь болчу. Ӏеламнаха бохург 12-гӀачу буьйсанна дуьнен чу ваьлла а боху РабиӀул-Аввал бетта. РабиӀул-Аввал бетта 12-гӀачу буса дӀакхелхина а боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оршот буьйса а хилла. Иштта ду. И Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба наха даимна а хеставо иза, вийца а вуьйцу иза, Дала а вийцина дела. ТӀаккха Дала и дукха веза а боху дела вайга. Амма и вина хан тӀекхаьчча, гуттар а бусалба нах сутара болу элча вийцарехь, хеставарехь, доьшучара мовлидаш доьшуьйтуш, цунах лаьцна хабарш дуьйцуш, цуьнан хьадисаш дуьйцуш, цуьнан куцаш дуьйцуш. Дала ваьшна дийцийтинарг вай а дуьйцур ду тахана Дала мукъалахь. محبة النبي صلى الله عليه وسلم من أفضل الأعمال عند الله تعالى. Делан элча дукха везар Далла гергахь уггаре езох йолу Ӏамал ю боху, Делан элча дукха везар. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة، فقال: متى الساعة؟ قال: وماذا أعددت لها؟ Малик кӀант Анасах дийцина хьадис ду вай хӀинца дуьйцург. Цо боху, цхьана къонахчо Делан элчане хаьттира боху: «Ва Делан элча, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, къемат де маца догӀур ду?» аьлла. ЧӀогӀа доккха хаттар ду динарг-м. ТӀаккха элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла: «Ахь хӀун кечдина эцу къемат денна?» элира боху цо. قال: لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله. فقال: أنت مع من أحببت. ХӀумма а ца кечдина ша эцу къемат денна. Дела везар, Делан элча везар доцург, элира боху оцу къонахчо. ТӀаккха элчано цуьнга: «Хьайна везачуьнца хир ву хьо», элира боху. «Хьайна везачуьнца хир ву хьо». قال أنس: فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت. Шаьш цхьанне хӀуманах даккхий дийна ма дацара хьуна Делан элчано аьлла долу дашах санна боху. Хьо хьайна везачуьнца хир ву аьлла Делан элчано аьлла долу дош дарий, эцу дашах санна шаьш цкъа а даккхий дийна дацара боху Анас. قال أنس: فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم. Шена Дала халкъалахь элина ваийтина элча дукха веза, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилийла. Абу Бакр Сиддикъ дукха веза шена, Ӏумар дукха веза шена. Цаьрций ша хиларг дог доху ша шена уьш безар бахьана долуш. وإن لم أعمل بمثل عملهم, цара йина йолуш йолу Ӏамал санна ша Ӏамал ца йинехь а. Уьш дукха безар бахьана долуш ша, цаьрца хиларг дог доху ша, элира Анас. Вай хьалха хьахийра-кх даханчу шарахь мархий баттахь. Хьайна дукха дезаш долчу хӀуманна чӀогӀа тӀаьхьаволу-кх хьо. Хьайна дукха дезаш долчу хӀуманах дийца хӀума а хаьа хьуна. Муьлхха а хӀума хилийла. Кегий нахана ахь цхьана машенах лаьцна хаттахь, и машен муха йина, иза машенан гӀора муха ду, и машен муха аьхна ю, дуьххьара муьлхачу шарахь юкъаяьлла, тӀаьххьара ялларг муьлха ю, и дегӀан муха там болуш ю бохуш, дерриг цунах лаьцна хӀума хьадуьйцур ду-кх цара. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха веза бохуш волчо, Делан Элчанах лаьцна дийца ца деза, хьадийцахь де, хьайна дукха везаш волу хьайн Элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцахь аьлча. Вайна я гарина охьаехкинарг Элчан Ӏаднан тӀе кхаччалц дайцӀерш ю. Цул лакхара хьала охьаягар ца йина вайна, гӀалат довлан кхоьруш. «صلى عليك الله يا عدناني» бохуш, байташ йоьшу Элча хастош болчу наха. ХӀай Ӏаднан тӀаьхьенах верг, Делера къинхетам, маршо хила хьуна бохуш. Цуьнан 21 хьолах да ву иза. Мухьаммад хилла, Делера къинхетам, маршалла хила Элчан. ХӀара дӀаяздеш йолу дела кегийчарна шайна Ӏамадайта хаийтархьама. Мухьаммад хилла. Цуьнан да Ӏабдуллахь хилла. Цуьнан да Ӏабдул-МутӀалиб хилла. Цуьнан да ХӀашим хилла. Цуьнан да Ӏабду-Манаф хилла. Цуьнан да Къузай хилла. Цуьнан да Килаб хилла. Цуьнан да Мурра хилла. Цуьнан да КаӀб хилла. Цуьнан да Луай хилла. Цуьнан да ГӀалиб хилла. Цуьнан да Фихр хилла. Цуьнан да Малик хилла. Цуьнан да Ан-Надр хилла. Цуьнан да Кинанах хилла. Цуьнан да Хузаймах хилла. Цуьнан да Мудриках хилла. Цуьнан да Ильяс хилла. Цуьнан да Мудар хилла. Цуьнан да Низар хилла. Цуьнан да МаӀад хилла. Цуьнан да Ӏаднан хилла. Эцу дай баккхашкахула хьавеана ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала хьарам дина долуш долу хӀума, цхьа а цхьа жӀаршна Ӏибадат дар а, Делаца накъост лацар а, муьлхха а дузуш долу доккха къа дарий, и ца дузуш, Адаман тӀера дуьйна охьа Дала дай ларбеш. Иштта сий долуш, цӀена болуш дай баккхашкахула хьаваийтина боху Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано ша хьааьлла вайга. Иштта наной хилла. Цуьнан нана Аминат хилла. И Делан сийлахь къегина хилла долуш долу нур шех хьадаьлларг. Эцу Аминатан да Вахб хилла, Вахбин да Ӏабду-Манаф хилла, цуьнан да Зухрат хилла, цуьнан да Килаб хилла, цуьнан да Мурра хилла, цуьнан да КаӀб хилла, цуьнан да Луай хилла. Уьш Ӏамор ду вай, кегийчара мукъане Ӏамор ду вай. Кхидолу хӀумнаш Ӏамадой вай. Вайна хаа дезаш ду-кх и. Вайна дукха везаш волу, Дала шен хьабиб ву аьлла, суна дукха везарг. Саййидул мурсалин ву аьлла, элчанаш шен эла ву аьлла. Хьабибуллах, Далла везнарг, Набиюллах, Делан пайхамар, Расулуллах, Делан элча. «ولولاك يا محمد ما خلقت الأفلاك». Мухьаммад, хьо кхуллур вацарий ас, стигланаш, латтанаш, цу шинне юкъахь долу хӀума кхуллур дацара баьхнарг. «وما خلقت الجنة والنار», жоьжахате, ялсамане кхуллур яцара ша. Оццул вазвинарг. Цуьнан дай бара уьш. Уммахатул муъминин, муъминех наной бу. Муъминех наной, элчан хӀусамнаной бу. Умматан наной бу уьш. Хадижат хилла, Дела реза хила цунна. И Хадижат Хувайлид йоӀ хилла. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, 25 шо кхаьчначу хенахь, 40 шаре яьлла йолуш, шозза цӀера араяьлла а йолуш, цхьацца доьзалхо вара боху Ӏеламнаха цуьнан. Макки чохь элий хилла, элий хийла загӀало дезаш хилла, цо загӀало тӀелоцуш а ца хилла. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, эххар а йолуш йолу заман чохь шена гина долуш долу гӀан бахьана долуш элчане сатуьйсуш. Дала халкъалахь хаьржина ваийтинчун дола ялархьама. Шен долахь мел долуш долу хӀума элчанна дӀаделла хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен даьхний а, массо а хӀума элчан доьзал тӀехь белла-кх цо. И йоцчу зудчо доьзал ца бина цунна, Марияца цхьа кӀант вина ИбрахӀима. Бисина доьзал Хадижатца бина бу цунна. Гаттавелла гӀаддайна хьаьвсича, хьо шек дӀа ма валахь, Мухьаммад, шен долахь долуш долу даьхни дерриге а хьан ду. Хьо вон ма вогӀахь, Мухьаммад, хьо да цкъа а сийсазвийр ма вац. ХӀунда аьлча хьо берахь дуьйна амин, тешамениг ву аьлла. Наха дагар а дуьйцуш, тешаман хӀума хьайга дӀа а олуш, дӀайилла хӀума хьайга дӀа а луш. Бакъдерг бен цкъа а хьайн багара хьадаьлла а доцуш, хьо къобал вечара, хьо къобал ца вечара, хьо иштта тешаме хилар къобал а деш. Иштта хьан вогӀуш ма ву. Бо берашна чӀогӀа сий деш хьан веана ма ву. Хьо да цкъа а сийсазвийр вац хьуна, гӀайгӀане ма хилахь бохуш. Иштта цунна чӀогӀа накъост хилла Хадижат. И цуьнан хӀусамнана хилла дуьххьарлера. Хадижат яллалц цхьа а зуда ца ялийна цо. Хадижат яллалц. ТӀаккха Савдат хилла, ЗамӀат йоӀ. ТӀаккха Ӏаишат хилла, Дела реза хила вай Ӏаишатан, Абу Бакр Сиддикъан йоӀ. И йоцург цӀера ара ялазош цхьа а ялийна яц цо. Берриш цӀера ара бовла хилла. Амма Ӏаишат цӀера ара ялаза хилла цо ялийна йолу. Хьафсат хилла, ХаттӀаб кӀант Ӏумар йоӀ. Зайнаб хилла, Хузаймат ал-Хилали олуш волчун йоӀ. Умму Салмат хилла, ХӀинд ю цуьнан цӀе, Аби Умай йоӀ. Зайнаб хилла Жахьш йоӀ. Жувайрият хилла Ал-Хьарис йоӀ. Сафият хилла Хьуяй йоӀ. Умму Хьабибат хилла, Рамлат хилла цуьнан вуьшта цӀе, Абу Суфьян йоӀ. Марият хилла ШамӀун йоӀ, Къибти олуш йолу тайпана хьоьжуш. Маймунат хилла Ал-Хьарис йоӀ. Мухьаммади, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзалш хилла, кегий болуш дӀакхелхина берриге а, ФатӀимат йоцург. ФатӀимат 24 шо долуш иштта хилла. Цхьаболчу Ӏеламнаха 26 шо долуш хилла а боху. Амма элчанна тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам, 5-6 батте бен ца яьлла и. Шен дукха везаш волу шен дена тӀехь дӀаяхана и. Иштта доьзал хилла цунна, хьабийцал доьзал, хьайн дукха везаш волу хьайн элчан хьоме доьзал хьабийцал аьлча, дера суна хаам ца хаьа аьлча, эхь ду. Вайн дукха веза ма бан вай. Цунна доьзал цӀе ца хаахь, бусулба стагана шен доьзал цӀе хаар декхар дац. Къасим хилла, ИбрахӀим хилла, Ӏабдуллах хилла, ФатӀимат хилла, Умм Кулсум хилла, Рукъият хилла, Зайнаб хилла. Берриг кегий болуш бала а белла, ФатӀимат йоцург. ФатӀиматанна халонаш дукха гина. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Делера веана элча ву аьлла цо дӀадолийначу хенахь дуьйна элчанна беш болу ницкъ шен бӀаьрга дайнарг ю и ФатӀимат. Цунна тӀулгаш беттар, и наха хьийзавар, и чу аравала ца витар, цунна новкъарлонаш яр, и Маккех араваккхар. Элчанехь болуш болу бала а, гӀайгӀа а, сингаттам ша берриг гуш, иштта хьалакхиънарг ю и. И хьажий цӀенна хьалха сужуде вахана волчохь цунна букъа тӀе эмкал чуьра чоконаш йохкуш шайн дена тӀе. И цӀа веанчу хенахь, цунна тӀе хий дуттуш, уьш дӀайохучу хенахь, вайга хӀун де бан хаьа оцу наха бохуш, вай ма чӀогӀа хьийзадо цара бохуш. Эгга халонаш гинарг ю-кх и. Къала Аллаху ТаӀала, лекха волчу Аллахо аьлла: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Дала халкъалахь Элчанна ваийтина волуш волу Мухьаммад муъмин нахана шайн синойл дукха везар там болуш ду аьлла-кх Дала вайга. Шайн синойл дукха веза везаш ву и. Багахь веза бахарх тоьуш дац и. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين, аьлла элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Шух цхьаъ иман диллина вац шуна аьлла. Шен доьзалел а, шайн дел-ненал а, массо а нахал ша дукха везаш вацахь, шух цхьаъ иман диллина вац шуна. Ӏазиб кӀант Бараъ бохуш хилла, Дела реза хила цунна. Цо боху вайга: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, элча вара боху нахалахь юьхьехьара уггаре хаза. Цул хаза хӀума Дала кхоьллина ца хилла-кх. Оццул хаза хилла вай элча. وأحسنهم خلقا ليس بالطويل البائن ولا بالقصير. Хаза вара и нахала боху кхолларехь. Деллахь, ма веха, ма лекха ву хӀара аьлла, тӀех лекха ца хеташ, деллахь, лоха ву хӀара аьлла, лоха ца хеташ. Иштта вара боху вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма хаза аьлла цунах лаьцна. Турпал-Ӏелас, цул хьалха, цул тӀаьхьа, цул хаза а долуш долу дегӀ ца гина шена аьлла Турпал-Ӏелас. Вай элчанал хаза а долуш долу дегӀ гина дац шена аьлла. وعن أنس رضي الله عنه قال: ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьанне хӀуманна хьажа яьккхина яц-кх ша аьлла, Ӏамбар олуш йолчу, миск олуш йолчу, хаза хьажа йогӀуш йолу хӀуманна Ӏатарш ду уьш. Цхьанне хӀуманна хьажа ца яьккхина-кх ша, Делан элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайогӀуш йолу хаза хьажарий, цул а хаза а йолуш йолчу хьажанах хьажа яьккхина яц ша, кхин хьажа еана яц шена цул хаза. ولا مسست شيئا قط ديباجا ولا حريرا ألين مسا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьанне хӀуманах дӀа ма ца хьакхавелла ша аьлла, дареха, тӀехь чо бош болу муьлхха а кӀадеха, кӀеда хӀума ярий, Делан элчанан куьйгалла а, Делан элчанан кӀеда а долуш долу, аьхна а долуш долу хӀуманах дӀахьакхавелла вац-кх ша цкъа а. وقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أزهر اللون، كأن عرقه اللؤلؤ، إذا مشى تكفأ. Иштта Анас дуьйцу хӀара, Дела реза хила цунна. Вара-кх элча боху цо бос тӀех хаза бош. Цунна хьацар даьллачу хенахь боху, жовхӀар буьртигаш дош санна къегаш хилара иза боху, и дӀаволавеллачу хенахь шех зӀаьнарш хьауьйлуш. Вай тоххара ма-вийццара, асхьабаш схьавийцина, Ӏелам наха вайна хьадийцина, вайна дийца лучу барамехь муха хилла дуьйцур ду вай. Амма и ма-варра вийца ницкъ кхочур бац боху хӀокху дуьнен тӀехь болуш болчу Ӏелам наха цхьа а цхьана дегӀана. Дала ма-кхоллара и вийца. ХӀунда аьлча Абу Бакр Сиддикъа даим цунна хьарча-хьарчина Ӏийна волу, хьуна Делан элча гинай цкъа а аьлча, шен дахехь цкъа гина шена аьлла-кх цо. Ма-варра. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, куц хӀоттаде аша кегийнаш, баккхийчарна дуккха дуьйцуш хаза ду хӀара хӀума. Куц хӀоттаде аша, Дала шена дукха веза аьлла волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ваьшна дукха веза бохуш волчу элчанна куц хӀоттаде аша хӀинца. Делан дуьхьа ма хаза хилла хир ву-кх аьлла. Цул хаза Дала кхоьллина цхьа а хӀума ца хилча. КӀай вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаьржа воцуш, кӀай вара боху, цуьнан басах гӀехь цӀелла кхеташ йолуш. БӀаьргаш баккхий бара боху цуьнан. Чуьра хӀара йоӀ бӀаьрг олуш болу бӀаьрг чӀогӀа Ӏаьржа бара боху цуьнан, кӀайдарг къаьсттина, къолам хьокхуш, сиз доккхуш биллача санна, иштта кӀай бӀаьрг болуш, хаза бӀаьрг болуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху бӀаьрган негӀар тӀера месаш, хӀокху лакхара цӀоцкъамаш тӀе кхеташ, оццул деха дара боху цуьнан чоьаш. ЦӀоцкъамаш дар боху вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ах беттан хилча муха хир дара? Иштта нийса дӀа а дош, агӀон тӀехь чу хьаьвзина а дош. Хаза. Исбаьхьа хаза. Доккха хьаж долуш вара боху вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Мара тӀех боккха бацар боху цунна, жима бацар боху цунна, нийса бар боху цунна, гӀехьа мера дукъ долуш. Бага йоккхуш вара боху вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цергаш кӀай йолуш вара боху, и цхьатерра нийса йолуш вара боху, и хьалхара церг юкъахь херо йолуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вистхуьлучу хенахь аз гӀоргӀа долуш вара боху, деллахь, гӀийгӀанехь сингаттамехь ву-кх хӀара, боккха бала бу-кх хӀокхунгахь аьлла ладугӀучунна хетар долуш, гӀоргӀо аз долуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Маж яра боху элчанна, гӀехь охьайолуш яра боху, юкъ яра боху. Цуьнан ламазан тӀехьа а хӀуьттуш берш барий, цо аят доьшучу хенахь, ламаз дечу хенахь, цо иштта шен чӀаьнга меттахъхьеш, мажца хаалуш. Иштта маж йолуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Меш яра боху элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта лергаш тӀе кхочуш цӀа хилар боху цунна. КӀесар кӀаг чу кхочуш хилла боху, хӀокху даьӀахь тӀе, белш даьӀахь тӀе кхочуш хилла боху. Белш тӀе кхочуш иштта меш йолуш хилар боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Меш чӀогӀа хаза лелош вара боху. Нийса яцар боху цунна, меш тӀех хьаьвзина а яцар боху цунна. ГӀехь тулгӀе тухуш санна, ситна меш хилча, муха дара, хьийзина, тӀех хьийзина а йоцуш. Иштта меш йолуш вара боху элча, Ӏаьржа меш йолуш вара боху. Даьтта хьокхуш хаза хьажа йо хӀума хьокхуш хилар боху цо, дукха хьолахь меш тӀехьа иштта дӀахьокхий хилар боху элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. И вистхуьлучу хенахь багара нур хьадуьйлуш вара боху элча. Геннахь волчунна а, уллехь волчунна а цхьатерра хезаш вара боху иза. Делла дуьхьа ма лекха ву-кх хӀара аьлла, лекха воцуш, лоха ву-кх хӀара аьлла, лоха воцуш, амма мел лекхий долуш долу дегӀ цунна улле хӀоьттинчу хенахь даим цхьа корта лекхош. Цо къамел деш и нахана юккъе дӀахӀоьттича, генахь болчарна а, уллехь болчарна а цхьатерра гуш. Белш шуьйра йолуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Куьйгаш Ӏанди долуш вара боху, и хуттаргаш тамме йолуш вара боху. Гай чукхетта долуш вара боху, гӀад юкъ-юкъ яра боху цунна. Вестина вацар боху, и тӀех гӀийла вацар боху. И волалучу хенахь, лекха тӀера чу вуш санна, беза ког лаьтта буьллуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Беза ког лаьтта буьллуш. Амма цуьнца боьлхуш хилла болу асхьабаша аьлла, шаьш цунна тӀекхиа гӀерташ чехка болар дора аьлла, дӀахьажа чехка воьдуш ца хилара иза аьлла. Амма цунна бухара латта кӀелкерча санна хетарх даимна. Шайла хьалха элча дӀавахана меттиг хаьара шайна цигахь, оцу урамехь йогӀуш йолчу хазачу хьажанна. Делла, Дала ма хаза кхоьллина халкъ хилла. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала мукъалахь, эцу элчанца цхьаьна хир ду вай. Дала вай рицкъ дойла и. Эцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга, шен беркате хилла долуш долчу куьйга, хьовза татол малор долчех хилийтойла вай. Делахь ма хаза хир ву и. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان كأن الشمس تجري في جبهته. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хилва вай Абу ХӀурайратана. Делан элча вара боху, Делера къинхетам, маршалла хилла элчанна. Ай, шена гина дац боху, Делан элчанал хаза долуш долу. Гина дац шена. Вара-кх и элча боху, Ӏалайхиссалату вассалам, малх цунна хьаьжа тӀехула дӀасалелаш болуш санна. Оццул нур хьадуьйлуш. Дала вайн шапаӀате войла. Дала ма чӀогӀа аьлла цунна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Бакъ ду Дела шен дашехь. Баккъалла ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, хӀай элча, аьлла Дала цуьнга. Ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо. ГӀиллакх чӀогӀа долуш хилла. Эхь хетар чӀогӀа долуш хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кирхан тӀехьа долу нускал санна вара боху и эхь хеташ. Цуьнан юьхь тӀехьаьжча хаалора боху шайна цуьнан эхь хеташ. Цунна цхьа хӀума ца деза делчий хаалора шайна юьхь тӀехьаьжча боху. Делан дин дуьхьал хӀума ца хилча, цкъа а оьгӀаз воьдуш вацара боху вай элча. Амма Делан дин дуьхьал даьлла долуш долу хӀума дарий, эццехь чӀогӀа оьгӀаз водар боху цӀелуш. БӀаьрг чуьра кӀайдарг цӀелуш чӀогӀа оьгӀаз водар боху дин дуьхьал хӀума даьлча. Ма хаза аьлла-кх Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Оха вахийтина вац-кх хьо, хӀай элча, Ӏаламах къинхетам бар дуьхьий бен аьлла. Оцу Ӏалам юкъара ма ду вай. Дала вайх къинхетам бан ваийтина ву-кх и. Вай цунна тӀаьхьа даьржчхьана. Абу СаӀид ал-Худри бохучух дийцина хьадис ду хӀинца ас дуьйцург. Дела реза хила цунна. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه. Вара-кх элча кирхан тӀехьа долуш долу нускалал чӀогӀа эхь хеташ. Цунна цхьа хӀума ца дезаделча, цунна тӀаьхьа хаьара шайна. Анас дийцина ду хӀинца дуьйцуш дерг. Анас боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأجود الناس وأشجع الناس. Делан элча вара, Делера къинхетам, маршалла элчанна хуьлда, нахал хаза. Нахал комаьрша. Нахал майра. Сабит кӀант Хьасан бохучо ма чӀогӀа хаза аьлла цунах лаьцна дешнаш. Дела реза хила цунна. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. Хьол хаза верг шен шина бӀаьргана гина вац-кх. Хьолла исбаьхьа верг цхьа а зудчо вина вац-кх. Кхоьллина-кх хьо Дала массо а сакхтах маьрша волуш, цӀена волуш. Кхоьллина-кх хьо Дала, хьуна ма-лаъара кхоьллича санна, суна со иштта кхолла лаьара-кх аьлла ахь аьлла, хьо кхоьллина хилча муха хир дара? Иштта кхоьллина-кх хьо Дала. Хьалимас дуьйцу. ХӀинца хӀара а дийцина охьахуур ву со Дала пурба лахь. Хьалимас дуьйцу, Дела реза хила цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вакхорехьара хилла йолу нана ю и. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаьбнарг ю и. Элча берахь дуьйна элчанах дийлина долуш долу, муӀжизате тамашийна долуш долу хӀуманаш гинарг ю и. И шен мара а воьллина, ша дӀавуьгучу новкъахь дуьйна а. ХӀунда аьлча Хьалимат ша и мара а воьллина дӀавуьгучу хенахь, цхьа а гӀорз, цхьа а тӀулг, цхьа а дитт, цхьа а гӀа, патар, чохь са долуш, чохь са доцуш долуш долу хӀума дарий: «Ассаламу Ӏалайкум, я саййидал мурсалин ва хатиман набийин, Делера къинхетам, маршалла хила хьуна, хӀай пайхамарийн эла верг, хӀай пайхамаршлахь тӀаьххьара веана верг», аьлла, шайга салам луш бен, салам-маршалла хоттуш бен, тӀе а дий, екъа а йолуш, цхьана а хӀуманна тӀехдаьлла дац шаьш, аьлла цо, ша и мара а воьллина дӀавуьгучу хенахь. ГӀелал гӀаддайна йолу, ша вакхош волу Зумрат бохуш волу кӀантана яа шура йоцуш, маьхьарца воьлхуш волу и шен кӀант, и ша мара а валийна, дӀавига волавелча, шура йоьссина шена. Иза эс дийнахь, кхаа дийнахь дӀа ца туьйсуш волу шен кӀант воьлхучуьра дӀа ма сецира аьлла-кх цо. Зумратан ша и баош болу нах бууш ма вацара, эцу агӀор кхевдина аьлла, оццул нийсо дӀайолийра цо ша дӀавуьгучу хенахь дуьйна аьлла. ГӀелалла цхьанне хьайбан тӀехь ца кхуьуш ша тӀехь еана йош йолу, сеца ца луш таелла ма яра шен. Хьо тӀехь хьаеана га юй и бохуш, шен накъост и бохуш, кхиниг юкъахь ялош ерг бохуш. Оццул тамашийна хӀумаш гинарг ю и Хьалимат. Хьалимат йолччохь а волуш и, цо кхобуш волуш и, стигалара охьа ши малик доьссина, кийрара дог даьккхина, тӀе шайтӀа гӀоьртур долу меттиг цӀанйина, тӀе цунна пайхамаре эла ву хьо, тӀаьххьара веана а ву хьо аьлла, могӀур таӀийна, и дӀа а нисвина, тавина маликаш дӀадоьдучу хенахь Хьалимат йолччохь хилла ву иза. Эцу Хьалиматца дуьйцу, Дела реза хила цунна. Аминаца дийцира шена аьлла. Ша и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ши шо а кхаьчна, ша кхаьбна ваьлла, дӀавуьгуш ваханчу, дӀавуьгуш яханчу хенахь. «إني حملت به فلم تر حملا قط كان أخف علي منه». Ша кийрахь лелийра и, элча шен дегӀаца волчу хенахь, цкъа а цхьаммо зудчо, цул а атта мохь лелийна хир бац, цкъа а и дегӀаца вара аьлла хало ца хаалуш иштта лелийна ша иза. «ولا أعظم بركة منه», цул беркате долуш долу дегӀ ца лелийна ша. Цхьаммо зудчо: «لقد رأيت نورا كأنه شهاب خرج مني حين وضعته أضاءت منه قصور الشام». Ша и дуьнен чу а ваьккхина, ша и Мухьаммад охьавиллинчу дийнахь дуй, цунна хьадаьлла долуш долчу нуро Шам шахьарш къагош гинарг ю-кх ша, элира шега Аминаца. Цхьана дегӀо тӀекхаьчча кхаъ баьккхира шега. Дуьххьарлерчу баттахь ша пхьора йолчу хенахь вай тоххара дийцина дара, кегийчарна кал доккхуш, мел сийлахь Дала кхоьллина долуш долу дегӀ дуьнен чу даьлла бутт бу хӀара. И шен дегӀаца волчу хьалхарчу баттахь цхьана къонахчо тӀе а веана, Саййидул Мурсалин ву хьуна, пайхамарийн эла ву хьуна хьоьца верг, Аминат, шек дӀа ма ялалахь, элира шега. Ша хьо мила ву аьлча, Абул Башари догӀмийн да Адам ву ша, элира цо шега аьлла. И шен дегӀаца волчу шолгӀачу баттахьа, тӀаккха Саййидул аввалина вал ахирина ву хьуна хьоьца верг аьлла цхьа стаг тӀевеара шена аьлла. ДӀабаханчеран хьалха тӀаьхьа тӀебогӀучеран эла ву хьуна хьан дегӀаца верг аьлла. Хьо мила ву элира ша, Шист ву элира цо шега. И шен дегӀаца волчу кхоалгӀачу баттахь, ан-Набийюл Карим, сийлахь элча ву хьоьца верг аьлла кхаъ баьккхира шега цхьана къонахчо, хӀай стаг, хьо мила ву тӀаккха аьлла ша хаттинчу хенахь, Нухь-пайхамар ву ша элира цо шега. И шен дегӀаца волчу боьалгӀачу баттахьа, Саййиду Шариф ва Набийюл Ӏафиф, тӀаккха сийлахь хила волуш волу эла ву хьоьца, къинхетаме массарна а гечдеш волу, халкъалахь къинхетам беш волу элча ву хьан дегӀаца верг элира шега, хьо стаг мила ву аьлла и дӀавоьдуш ша хаьттича, Идрис ву ша элира цо шега. И шен дегӀаца волчу пхоьалгӀачу баттахь цхьа къонах тӀевеара шена, Саййидул Башар, догӀмийн эла ву хьоьца верг аьлла кхаъ баьккхира шега, хьо стаг мила ву техьа аьлла ша хаьттинчу хенахь, ХӀуд-пайхамар ву элира цо шега. И шен дегӀаца волчу ялхалгӀачу баттахь, ан-Набийюл ХӀашими, ХӀашими-пайхамар ву ахь дегӀаца лелош верг аьлла цхьана къонахчо кхаъ баьккхира шега, хьо мила ву элира ша, Делан доттагӀа ИбрахӀим ву ша элира цо шега. И шен дегӀаца волчу ворхӀалгӀачу баттахь, Хьабибун Раббул Ӏаламин, Ӏаламаш кхобуш, кхиош хилла волчу Далла дукха везнарг ву хьан дегӀаца верг аьлла кхаъ баьккхира шега, хьо мила ву аьлла хаьттира ша, ИсмаӀил ву элира шега. И шен дегӀаца волчу бархӀалгӀа баттахьа, Хатамун Набийин ву хьо, ахь дегӀаца лелош верг аьлла цхьана къонахчо кхаъ баьккхира шега, хьо мила ву хӀай стаг аьлла ша хаьттинчу хенахь, Муса ву-кх ша, Делан пайхамар Муса ву-кх ша элира цо шега. И шен дегӀаца волчу иссалгӀа баттахьа, Мухьаммад ву хьуна хьоьца верг. Мухьаммад ву хьуна ахь дегӀаца лелош верг аьлла кхаъ баьккхина, и къонах дӀаволавелча, хӀай стаг, хьо мила ву элира ша, Рухьуллахь Ӏийса ву хьуна ша элира цо шега. Иштта и цо шен дегӀаца и пхьор йолуш и дӀайолаелчхьана, эцу исс баттахь Дала бахкийтина болуш болу Делан беза пайхамарш кхаъ боккхуш веанарг ву-кх и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай муха хесто везар вацара Делан сийлахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу ваьлла бутт бу-кх тӀебеанарг, и дуьнен чуьра дӀавахана болуш болу бутт бу-кх тӀебеанарг аьлла, и бахьана долуш жоьжахати боьлхуш долчу новкъара, ялсаманца боьлхуш новкъа а девлла, вай дӀадуьйладелла хилча, хьадуьйла, марша догӀийла шу, хьадуьйла аьлла, вай куьг лаьцна ялсаманчу дӀаозош веана волуш волу элча вай муха хестор вацара? Кхана догӀу долчу къематдийнахь хесто ма веззара ца хестийра-кх аша и. Веза ма веззара ца вийзира-кх шуна. Лара ма веззара ца лелийра-кх аша и аьлла, цуьнан шапаӀат а деш Дала делха ма дойла вай. Эцу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллур ду-кх вай, Дала а диллина дела, Дала шен маликашца цунна дуьллуш ду боху дела, ва ийман диллина, аша салам лойша цунна, салават диллайша Дала вайга боху дела, эцу элчанна салават дуьллур ду-кх вай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. آمين.